Dido sin ganxo to Ozana ogbe toɖiɖo tɔn ji. Agunxo lɛ kpo otoxo lɛ kpo, mi bo tɛ to bo se, bo se. Mɛwanna to Klisti Jesu mɛ, xɔntɔn toɖomitɔ, xoɖɔtɛn Ozana FM ogbe toɖiɖo tɔn, La Voix de l'Espérance, mi ɖɔ ndo ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Egbe basi axɔluzangbe azan 17tɔ alunsun xwe fo elan 20tɔ xe mɛ mi tin te tɔn. Gan lɔ xo dinvie na mi ni do sɔgan ɖo to xoze ɖo to mɛ na mɛ mitɔn jlɛ xe mɛ tɔn gbɔn xota exe lɛ ji. Nyɔnuzangbe xe wa yi, ye wa aligbonamɛtɔ lɛ ye ko sɔ do ɖevo te to Tolavi, Sɛmɛ kpo Jitɔnmɛ dɔn. Mi na nyɔ ɖɔ mɛmɛ nyɔnu ɖe kpo nɔvivi etɔn ɖe kpo wɛ jɛ azɔn yetɔn lɛ mɛ to Kutɔnu bo jɛ alɔ yetɔn mɛ. Ye mɛ awe lɛ wɛ nyi matintɔ to tɛn enɛ lɔ mɛ. Osɔ xe wa yi, axi ɖaxo Juku tɔn e nyi zize jo na azɔnxwe xe na kpe nukun do azɔn yiwa enɛ lɛ go na tovi lɛ ni sɔgan do mɔ nukun ɖagbe gbɔn axi enɛ lɔ zinzan tɔn dali. To agunxo lɛ ji, agun protestant méthodiste Bénin tɔn ze tito wɛnɖagbe lila ɖaxo ɖe tɔn ɖo te xe to atɔntɔ basi dinvie xe ylɔ ɖɔ Shalom 2020. Wɛnɖagbe lila enɛ e na nyi bibasi to nɔtɛn xe nɔ ylɔ ɖɔ Place Lénine to Kutɔnu akpakpa dɔn. Nado nɔ kɔnɖokpɔ mɛ bo kpa jixwe yɛxwe bo sɔ mɔ nukun ɖagbe tɔn wɛ zɔn bɔ sinsɛn nɔ nyi bibasi to gbɔjɛzangbe xe lɛ kpo. Na gbɔjɛzangbe xe ja, sinsɛn na nyi bibasi to sinsɛnxɔ agun protestant méthodiste Bénin tɔn lɛ kpo mɛ, xogo wefɔ kpo taɖena etɔn kpo. Yɛhwenɔ Etienne Bonu na na mi nukunmɔjɛnumɛ ɖeji. Exe lɛ wɛ xota xoze ɖo to mɛ na mɛ mitɔn jlɛ xe mɛ tɔn lɛ. Mi biɔ ɖɔ toɖomɛ ɖagbe wɛ toɖomɛ mitɔn lɛ na nyi. La ɖokpo dɔgɔ mi sɔ ɖɔ ndo mi na yɛyi mitɔn. Jonas Ayixɔnsu wɛ to mɔ lɔ ji bɔ mi ɖo to gbe mitɔn se bɔ mi na yo toxo lɛ ji jɛ nukɔn na do ɖɔ na mi ɖɔ nyɔnuzangbe xe wa yi, ye wa aligbonamɛtɔ lɛ ko sɔ do ɖevo te to Tolavi, Sɛmɛ kpo Jitɔnmɛ to mima mɛ xe ylɔ ɖɔ arrondissement Ɛkpɛ tɔn mɛ. Nyɔnu ajɔwatɔ ɖe kpo nɔvivi etɔn sunnu ɖokpo kpo xe nɔ nɔ Age Gbago wɛ jɛ yi Zongo dɔn to Kutɔnu fie ye nɔ wa azɔn yetɔn te bo yi jɛ alɔ aligbonamɛtɔ lɛ tɔn mɛ bɔ ye ɖe so do ye. Mɛ ɖokpo ku to tɛn lɔ mɛ, ha ɖokpo lɔ bɔ mɛ awetɔ hwenu na ye ze sɔ yi dotoxwe e wa jo gbigbɔ do to dotoxwe. Ye mɛ awe lɛ kpo basi tovi oto Nigeria tɔn. Nujijɔ lɔ e hwan tovi xe nɔ nɔ Jɛfa lɛ kpo kpataki Age Gbago fie ye mɛ awe nɛ lɛ ye nɔ nɔ. Nɔtɛn enɛ e nyi awubla na tovi lɛ kpo kpakpata, kunkpla nujijɔ mɔnkɔtɔn e nyi awubla na nɔvi yetɔn lɛ xe nɔ nɔ kɔnɖokpɔ mɛ kpo ye kpo. Exe mɛ ye to dido xia ɖɔ nɔvi wɛ nyi emi sɔn kpɛvi bɔ mi sɔ to azɔn emitɔn lɛ yi wa bɔ mi kpo e kpo ka sɔ nɔ kɔnɖokpɔ mɛ bo ɖɔ xo e ma dɛn ɖe bɔ nujijɔ mɔnkɔtɔn e do wa ye mɛ bɔ ye do nyi kukutɔ. Ye to dido xia to tɛn enɛ mɛ ɖɔ kpataki na nɔvi sunnu lɔ wɔ e ze azɔn baba etɔn tɔn bo nɔ yi basi gbɔn gbakun exe nɔvi mitɔn xe nyi sinsɛn malɛnu lɛ tɔn nɔ ciɔn enɛ lɛ e nɔ yi azɔn mɔnkɔtɔn wa. Tɛn lɔ mɛ wɛ ye jɛ dinvie bɔ awe linkɔtɔn e do xo ye. E nyi ɖɔ nu ka to mɔ e nyi nuɖe bo ma jɛ acɔ bo ma sɔ nyɔ kpɔn. Enɛ do xia ɖɔ ayijayi e ma tin. Exe mɛ ye wa to bibiɔ ɖɔ acɛkpikpa oto mitɔn tɔn ye ni sɔ gɔ kpɔn bo sɔ kan ayixa ɖevo lɛ na alixo xe tɔn sɔn Kutɔnu wa yi Sɛmɛ kpo Jidɔn lɔ ye ni sɔgan do do xia alixo nɛ lɛ go bo sɔ ze tito xe jɛ lɛ do alixo nɛ lɛ ji na ayijayi e ni sɔgan do lɛkɔ wa na otovi xe na to alixo mɔnkɔtɔn zan to yiyi kpo wiwa yetɔn lɛ kpo mɛ. Sɛmɛ kpo Jidɔn wɛ nu mɔnkɔtɔn e jɔ te bɔ nɔvi sunnu xe ka to matintɔ nyi nɛ din mɛ na nyɔ ɖɔ e nyi matintɔ dinvie bo jo asi awe do kpo ovi ɖokpo ɖokpo atɔn kpo wɛ e jo do din bo do nyi kukutɔ na aligbonamɛtɔ lɛ sin azɔn yiwa wutu. Tɔn sɔn finɛ mi na ze afɔ mitɔn sɔ yi Jugu dɔn bo na ɖɔ na mi ɖɔ ye ze tito ɖ'ayi gbɔn tito xe acɛkpikpa oto mitɔn tɔn to yiyi basi lɛ tɔn dali na axi gbigba lɛ, na axi gbigba Jugu tɔn xe nyi axi ogbɛ lɔ blebu tɔn. Ye ze tito lɛ ɖ'ayi bɔ to sɔ xe wa yi nuyiwa lɛ nyi yiyi basi to Jugu dɔn na do ze azɔn enɛ gbɔn axi gbigba enɛ lɔ tɔn do alɔ mɛ na azɔnxwe xe na yi azɔn lɔ wa. Ɖo tito alɔkpa alɔkpa lɛ wɛ ye ze do tito enɛ lɔ mɛ na do sɔgan yi azɔn mɔnkɔtɔn wa. Mitɔ xe nɔ kpe nukun do lɛdotɛn mitɔn lɛ lɛ go. Mɛɖaxo Didier Tonato, ewɔ lɔsu wɛ nɔ nukɔn na nuyiwa enɛ lɔ gbɔn nuyiwa zizejo axi enɛ tɔn tɔn dali na azɔnxwe he na kpe nukun do azɔnyiwa lɔ lɛ go. Ye ze do alɔ mɛ na azɔnxwe he ylɔ ɖɔ PDG Groupe Gécran. Ye wɛ ye ze azɔn mɔnkɔtɔn do alɔ mɛ na, na to sɔgan yi basi na axi enɛ ni sɔgan do yin gbigba to blebu etɔn mɛ. Xomɛhunhun wɛ e yin na ye, bɔ ye sɔ ɖɔ nu do otogan oto mitɔn tɔn gbɔn mitɔ tɔn dali bo ka sɔ ma gbe na do yi azɔn lɔ wa ɖo le he na e jɛ ɖo. E basi alixo azɔnyiwa ɖaxo ɖe tɔn he na gɔ alɔ na nukɔnyiyi oto mitɔn tɔn, pataki na jugudɔn ni sɔgan do hun nukun do gɔ bo sɔ yi nukɔn. E basi tito he ye ko to nukun ɖo sɔn ojlɛ dindɛn mɛ. Azɔn xɔ gbigba nɛ tɔn, axi gbigba nɛ tɔn, ye ze do alɔ mɛ na dinvie ehe yin azɔnxwe Gécran tɔn na sɔgan yi azɔn wa, bɔ xoɖiɖɔ yetɔn e yin nuɖe bo hɛn ahun bo sɔ jɛ na do sɔgan kpe nukun do azɔn lɔ lɛ go ɖo le he na e jɛ ɖo. E basi xogbe mɛɖaxo Tundu Zaba tɔn he yin nukɔntɔ na azɔnxwe enɛ gbɔn axi gbigba enɛ lɔ tɔn tɔn dali. Mɛ he yin nyɔnu he na yi tɛnmɛ tintan to axi mɔnkɔtɔn mɛ lɛ, ye lɔsu lɛ ye do kpɛ na Oklunɔ bo sɔ ɖɔ nu do acɛkpikpa oto mitɔn tɔn, mɔ ɖokpo lɛ sɔ ɖɔ nu do mitɔ Abdoulaye Bio Tchané na azɔn he ye to yiyi wa na ye ni sɔgan do yi nukɔn to axi enɛ gbigba tɔn dali, na ye lɔsu lɛ sɔgan do ɖo ali etɔn gbɔn gbeyiyi ye he gbeyiɖɔtɔ yetɔn tɔn dali. Mɛmɛ nyɔnu Hazia Halila asi Zumawu tɔn wɛ xoɖiɖɔ enɛ lɛ e yin bibasi te na nukɔntɔ tolavi Djougou tɔn, mɛɖaxo Abraham Absai Akpela. E basi xoɖiɖɔ na ye omɛ kpo bo sɔ ɖɔ nu do mitɔ Didier Tonato kunkpla azɔn mɔnkɔtɔn e ye ka ko to te kpɔn sɔn ojlɛ dindɛn ehe ye wa hɛn wa cicɛ mɛ gbɔn tito acɛkpikpa tɔn tɔn dali. Ye wa biɔ ɖɔ ye na yi azɔn lɔ wa bo ka sɔ biɔ tovi lɛ kpo ɖɔ ye ni sɔgan yi azɔn wa to tɛn mɔnkɔtɔn mɛ na e ni sɔgan do yi nukɔn. Mitɔ José Didier Tonato he nɔ nukɔn na zizejo axi enɛ tɔn na azɔnxwe he na gba axi enɛ, ye lɔsu ye wa yi xo to tɛn enɛ mɛ bo do gan lanmɛ na ye bo basi xoɖiɖɔ alɔkpa alɔkpa lɛ, xoɖiɖɔ he sin anyi do zinzan axi gbigba nɛ tɔn ji kaka jɛ jlɛ he mɛ ye na wa zan axi lɔ lɔsu kpakpa te. E biɔ bo ɖɔ ɖɔ tito acɛkpikpa tɔn e wɛ yi azɔn mɔnkɔtɔn lɛ kpo wa, pataki na otogan mitɔn na axi ɖe do vo nɛ he na yin axi ogbɛ lɔ mɛ tɔn lɛ kpo ni sɔgan do yin gbigba na ɖagbe tovi he tin to Djougou dɔn lɛ tɔn. E basi tito he ye ze ɖo te bɔ to sɔ he wa yi ye ze azɔnyiwa axi gbigba nɛ tɔn jo na tito mɛ he na kpe nukun do axi gbigba lɔ go gbɔn azɔnxwe Gécran enɛ lɔ tɔn tɔn dali. Nu xixo nɛ wɛ na mi jlɔjɛ na do yi agunxo lɛ ji, bɔ mi na ɖɔ na mi to agunxo lɛ sin akpaxwe ɖɔ azan 26tɔ alunlunsun he mɛ mi tin te tɔn do jɛ azan tintan afinkplɔsun xwefo 20tɔ tɔn, azan he agun protestant méthodiste Bénin tɔn ɖe do vo wɛ na wɛnɖagbe lila ɖaxo he ylɔ ɖɔ Shalom. Na Shalom xwefo elan 20tɔ tɔn e basi 3tɔ dinvie, bɔ wɛnɖagbe lila ɖaxo enɛ e ɖo to yin yiyi basi na oxwe ehe tɔn, e na yin yiyi basi to nɔtɛn he ylɔ ɖɔ Place Lénine lɔ tɔn mɛ to Kotɔnu akpakpa dɔn. Ehe ye na yi tito alɔkpa alɔkpa lɛ basi te. Yɛhwenɔ Paul Tivis Kpamɛgan he yin nukɔntɔ na mima mɛ wɛnɖagbe lila to agun protestant méthodiste Bénin tɔn mɛ, e kɛnu do akpa ɖe tito lɔ lɛ tɔn ji na mi, ehe mɛ ye kɛnu do tito he ye na zan to tɛn mɔnkɔtɔn mɛ lɛ ji, pataki na xogo wɛnɖagbe lila Shalom 2020 lɔ tɔn, ye kɛnu d'e ji bo ka sɔ do xia ɖɔ ɖɔ le he na tito nɛ lɛ e na yi ɖo. To kɔnɖokpɔ mɛ, mi gbɔ na mi ni ɖoto yɛhwenɔ Paul Tivis Kpamɛgan. Shalom 2020, atɔntɔ ɖe mi bi basi mɛ kpo nyɔ wɛ. Wona mi ba yi titan ba ya wetɔ. Jesu ma jlo ɖɔ atɔntɔ ni do glo mi. Ko Shalom 2020, enɛ bi basi bɛ sɔn sɛgbe azan 26tɔ sun titan, we mɛ mi tin te tɔn, 26 janvier. Bɔ mi na nusɔn nu kpodo caravane ɖokpo ɖokpo atɔn kpo. Enɛ basi vo gbɔn ɖe bo biɔ nu lɔ mɛ. Mi lɛ ɖɔ région ɖokpo ɖokpo atɔn ɖe lɛ do Kutɔnu lɛ wɛ mi na basi caravane te do hun nusɔn nu. Région Kotonu, Gɛnkɔmɛ, Akpakpa tɔn, Xulɛnu tɔn, Xɔgbonu tɔn. Place Lénine Akpakpa tɔn fi mi nɔ ba yi te xwemɛ xwemɛ. Fi ɖokpo lɔ jan mi na sɔ basi te. Bɔ ni e bɛ to 26 janvier, mi na ɖo alɔ te na to azan titan sun awetɔ, xwemɛ mi tin te tɔn, e ba yi samedi 1er février. Kpo zan ɖe ɖaxo ɖe kpo. Mi na ba yi sɔn vendredi 31 do yi samedi 1er. Xogo ɖaxo ɖe ji Shalom na nɔ to xwe e basi. Yovogbe mɛ e ɖɔ 20 sur 20. L'excellence en toutes choses au nom de Jésus-Christ. Wena mi wexɔmɛ yi, yɔkpɔ ɖe wexɔmɛ bɔ ba yi devoir bɛ ɖe yi ɖo 20 sur 20, mi nɔ mɔ ɖɔ kpɔn vi lɔ wa azɔn hugan lɛ kpo. Donc, ni lɛ lɔ wɛ ɖɔ xwe lɔ mɛ mi lɛ ɖɔ to lɛ kpo mɛ, to gbigbɔ li ji kpoɖo ali ɖevo lɛ kpo ji. Mi na yin kpikpe kpoɖɔ kpikpenɔ to lɛ kpo mɛ to yin Jesu Klisti mɛ. Mi na nyi kpikpe to nu lɛ kpo mɛ tɔn ojlo Klisti tɔn mɛ. Na tito wɛnɖagbe lila tɔn enɛ, mi na nyi ɖɔ tito alɔkpa alɔkpa lɛ wɛ ye ze do nuyiwa wɛnɖagbe lila tɔn lɔ mɛ. Ehe mɛ ye na kɛ nu do xogo ɖe lɛ ji bo na do na nukplɔnmɛ mɛ alɔkpa alɔkpa he na wa tɛn mɔnkɔtɔn mɛ lɛ to Betani akpakpa lɔ dɔn. Ehe to hwe ja yi lɛ ye na yi azɔn susu ɖevo lɛ wa gbɔn wɛnɖagbe lila ɖokpo nɛ lɔ tɔn lɛ tɔn dali. Le na tito lɛ na yi ɖo to sɛ lɔ mɛ, yɛwhenɔ Paul Tubis Kpamɛgan e sɔ lɛkɔ wa ji na mi. Ɖe mi bayi ɖo to xwe ɖe wa yi lɛ, mɔ jɛn mi na sɔ bayi ɖo. Afɔnnu séminaire kplɔn sɔn Bibeli mɛ e na tin to Betani lɔ finɛ to cɔci xɔ mitɔn mɛ, bɛ sɔn gan 10 mɛ jɛ gan 12 mɛ. Bɔ séminaire oxwe etɔn e na nɔte do gbɛklan do owe tɔn ji. Bɔ nukplɔnmɛ nkɔnkɔ lɛ na wɛ gbɔn xo Jiwheyɛwhe tɔn kpo alɔgɔ gbɔwe tɔn kpo e gan zan gbɛklan do owe tɔn ɖo, mi na ba do na to Bibeli mɛ. Xogo ɖevo sɔ basi na wɛ jɔmiɔn Mawu tɔn gan gɔ alɔ na mi to klan do owe sin alixo ji ɖo. Bɔ ɖevo ɖɔ ɖɔ yi a sɔ wa nylan ba blo, na e gan bayi bo ɖu to nylan do ji. Nu enɛ lɛ kpo ji mi na wa azɔn do ɖo kpikpe xo wɛ mi ɖɔ. Bɔ e jɛ hwe jɛ ayi ɖe mi nɔ bayi ɖo, croisade na tin to hwe jɛ ayi lɛ to Place Lené. Bɔ xota ɖaxo ɖe ji e wɛ e nɔte do alɔ ɖo te na kan nyinylan. Na e gan bayi ɖo bɔ nyinylan na ɖo alɔ te ɖo. Be to Jesu mɛ nyinylan gan ɖo alɔ te. Mi na wa azɔn ɖe ji. Bɔ azan tintan xogo ɖe mi na do wa azɔn basi ɖiɖiɔ gan wa e ɖo na ɖiɔ. Bɔ xogo ɖevo ɖɔ e hɛn na nɔ gbɛ bɔ aze ma wa nu to mɛ go. Mi na wa azɔn do xogo pataki enɛ lɛ ji. Vendredi 31 jɛ 1er. Zan ɖe tɔn e ɖɔ e vɔ, tukla vɔ, azɔn vɔ, nu gbigble nkɔnkɔ lɛ ye vɔ lo. E basi gbewan ɖaxo ɖe bɔ ni mɛ ɖe jlo ɖɔ kpɔn nu e to tukla do e ni vɔ na ye nugbo lɔ, e ɖo na biɔ te to Shalom tɔn enɛ lɔ mɛ kaka jɛ vendredi lɔ, bo na kpɔn ɖɔ nu lɛ kpo ma zun kpikpe to ɖagbe mɛ to gbɛzan etɔn mɛ ya. Na nuwiwa wɛnɖagbe lila ɖaxo nɛ tɔn ye ylɔ Shalom 2020 e ɖo hudo alɔgɔ alɔkpa alɔkpa lɛ kpo tɔn, alɔgɔ to ɖɛ sin akpaxwe, alɔgɔ to akwɛ sin akpaxwe, alɔgɔ to nuzinzan lɛ sin akpaxwe na ni sɔgan do yi nukɔn ɖo le he na e jɛ ɖo. Yɛwhenɔ Paul Kpamɛgan ye gbɔn yɛkan enɛ mɛ bo nyi gbe wan xlan gbɛtɔ lɛ kpo na do wa alɔgɔ na nukɔn yiyi wɛnɖagbe lila Shalom 2020 tɔn. Wiwan ce divie tɔn tintan tintan e nɔte do ɖɛ bibiɔ ji. N biɔ ɖɔ ɖɛgbɛ ɖe tin agun mitɔn mɛ lɛ kpo kpoɖɔ agunvi ɖokpo ɖokpo mɛ kpo ni do klodo. Mi ma kpɔn ɖɔ Shalom mɛ ɖe lɛ sin nu wɛ blo. Mi ma kpɔn ɖɔ gbɛtɔ ɖe sin nu wɛ blo. Jiwheyɛwhe sin azɔn wɛ bɔ e zɔn mi. To mɛ kpo ni do klodo. Na do sɔgan biɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ ni basi na tito lɔ ni ɖo ganji. Nu awetɔ, ni mɛ ɖe ɖo alɔgɔ, pataki alɔgɔ gbɔn kwɛ dali, na do gɔ alɔ na tito lɔ, ye ni ma hésiter blo. Ye ni tɛnkpɔn bo ɖɔ xlan mi na ye lɔsu sin ɖo mima towe mɛ. Nu mɛ mi ɖo na ɖo mima te lɛ niɛ. Ni mi wa agɔ wa lɛ kpo, mi na mɔ ɖɔ e ma hɛn ale ɖe wa na mi gbawu gbawu. Amɔ ni mi zan na wɛnɖagbe, ale tin to lɔn mɛ. Enɛ godo, mi hɛn mi na ɖɔ na nɔzo mitɔn lɛ, nu mɔnkɔtɔn tin lo, azan ɖogbe afɔ mitɔn lɛ kpo ni kpli to Place Lénine. Na to lɛ kpo ni mɔ ɖɔ Methodiste sin agun, e basi agun e to gbɛ, e basi agun vɔfɔn tɔn tintan to Bénin sin ayigba ji. E bɛ sɔn sɛgbe azan 26tɔ sun janvier tɔn, e ba yi 26 janvier, bo na ɖo alɔ te to azan tintan sun awetɔ tɔn, 1er février. Agunxo ɖokpo lɔ ji wɛ mi na nɔ bo na ɖɔ na mi ɖɔ gbɔjɛzangbe he ja wɛ azan 19tɔ alunlɔsun xwe fo elan 20tɔ tɔn, e basi gbɔjɛzan awetɔ to Epiphanie godo. Na do nɔ kɔnɖokpɔ mɛ bo sɛn Oklunɔ, sinsɛn na nyi bibasi to sinsɛnxɔ agun Protestant Methodiste Bénin tɔn lɛ kpo mɛ. Ohan he ye ɖe bɔ mi na ji sɔn sinsɛnhanwema mitɔn lɛ mɛ wɛ ohan 42tɔ, 42, ohan 412tɔ, 172, ohan 596tɔ, 571 kpo ohan 554tɔ kpo, 549. Avɔ he ye na tɛ do agba sinsɛnxɔ agun Protestant Methodiste Bénin tɔn lɛ kpo ji wɛ avɔ amamu sinnɔ bo ka na kplɔn nu do xogo ehe wɛ lɛngbɔvu Jiwheyɛwhe tɔn ji. Yɛwhenɔ Etienne Bonu ye kɛ nu do gbɔjɛzan lɔ ji bo sɔ basi ta ɖe na xogo lɔ tɔn na mi. Sinsɛnzangbe azan 19tɔ gbɔjɛzan awetɔ to Epiphanie godo. Avɔ he mi na tɛ do sinsɛnxɔ mɛ wɛ avɔ amamu sinnɔ. Xogo he ji mi na kplɔn nu do wɛ ehe wɛ lɛngbɔvu Jiwheyɛwhe tɔn. Lɛngbɔvu basi kanlin ɖe he tindo ninɔmɛ hwihwɛ tɔn, tonusise tɔn, awubɔ tɔn, wiwe tɔn. Kanlin he jɛ nado nyi avɔsannu. Mi mɔ to xogo lɔ mɛ ɖɔ lɛngbɔvu lɔ wɛ Jiwheyɛwhe na ayihɔn blebu nado fligɔ sɔn ylando mɛ. Bɔ to we ɛnɛ he na agun ɖe lɛ mɛ, dodonu xogo mitɔn tɔn e tin to Jean ota tintan afɔ 24tɔ kpodo afɔ 36tɔ mɛ. Enɛ lɔ wɛ nyi nu pataki he go mi na ɖo ayi. Mi ni nywɛ ɖɔ avɔsinsan ɖevo ɖe ma sɔ tin hu ɖɔ mi ni yi agbasa mitɔn do sanvɔ bo na do biɔ hwlɛngan he na lɛngbɔvu lɔ e hɛn wa mɛ. Ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ wɛ na yi míɖe do sanvɔ bo do biɔ hwlɛngan lɛngbɔvu lɔ tɔn mɛ he yin Jesu Klisti Oklunɔ. Owe he ye ɖe bɔ ye na kan xia to gbɔjɛzangbe he ja lɔ lɛ wɛ owe yɛwhegan Ezayi tɔn, weta etɔn 49, afɔ 1 do jɛ 9. We tintan mɛdo hlan Pɔlu tɔn hlan Kɔlinti toxomɛnu lɛ, ta 1, afɔ 1 do jɛ 9, kpoɖɔ ga wɛnɖagbe Jesu Klisti tɔn gbɔn Jan ji, weta etɔn 1, afɔ 24 do jɛ 42 kpo hanwe Davidi tɔn 40tɔ, mima mɛ 1 do jɛ 11tɔ kpo. To wɛnɖagbe Jan tɔn lɔ mɛ, Jan ɖekunnu na Jesu to gbɛtɔ lɛ kpo de ɖɔ ewɔ wɛ lɛngbɔvu Jiwheyɛwhe tɔn he bɛ oylan ayihɔn tɔn yi. Wɛnɖagbe Jesu Klisti tɔn gbɔn Jan ji, ota 1, afɔ etɔn 24tɔ. Mima mɛ he mí ka sɔgan mɔ to wɛnɖagbe lɔ mɛ kpo nukunmɔjɛnumɛ he mí sɔgan ɖo do eji lɛ kpo, yɛwhenɔ Etienne Bonu sɔ lɛkɔ wɛ ji na mí. Mí mɔ to owe he lɔ mɛ, mima mɛ 2, afɔ 24tɔ jɛ 34tɔ, ehe do xia mí kunnuɖiɖe Johanu Batizi tɔn do Jesu ji, le he na oxia ehe e ko mɔ yi gbɔn oxo kpoɖɔ kpagbe Jiwheyɛwhe tɔn to eji lɛ dali. E do xia ɖɔ lɛngbɔvu Jiwheyɛwhe tɔn lɔ niɛ, ehe dali ayihɔn blebu na mɔ hwlɛngan gbɔn. To kunnuɖiɖe lɔ mɛ, mí mɔ ɖɔ Johanu Batizi e tun to ayi hlan ogbe Jiwheyɛwhe tɔn, bo sɔ ɖo ayi oxia Jiwheyɛwhe tɔn lɛ go, bo sɔ wa ɖe kunnu etɔn. Jesu Klisti lɔ wɛ avɔsanu na ylando ayihɔn blebu tɔn, na ayihɔn ni do mɔ hwlɛngan. Gbɔn enɛ lɔ dali wɛ mí mɔ ɖɔ mɔ, tonusise na ogbe Jiwheyɛwhe tɔn dali wɛ yise kpo hwlɛngan kpo nɔ jɔ sɔn. Eyin gbɛtɔ ma ka kpa yi do oxo Oklunɔ tɔn go, nawɛ e na nyɔ nu he Jiwheyɛwhe to dido xia ɛ ɖo? Kpa awetɔ wɛ yin bɛ sɔn afɔ 30tɔ jɛ 42tɔ. To fi enɛ lɔ, Johanu Batizi e sɔ vɔ ɖe kunnu ɖɔ nugbo nugbo Jesu lɔ wɛ yin mɛ he dali hwlɛngan wa na ayihɔn. Ayihɔngbe gbɛtɔ he se lɛ, ye biɔ yise mɛ, na ye kpa yi do oxo lɔ go bo sɔ xodo Jesu. Devi awe to devi ewɔ Johanu Batizi tɔn lɛ mɛ, ye wa do mɔ na Jesu. Andre wɛ yin mɛ tintan, bɔ gbɔn xo etɔn dali, e dɔn nɔvi sunnu etɔn Simɔni wa Jesu de. Ye din Jesu mɔ, Jesu sɔ do eɖe xia ye. Mɛ e kpa yi oxo Oklunɔ tɔn go, mɛ e ɖo ayi gbeɖe tɔn go, ma ɖo na nabɔ ɛ, e ɖo na sɔ la wɛnɖagbe na gbɛtɔ he kpo lɛ, ni do mɔtɛn do wa hwlɛngan kɔn ga. Enɛ lɔ wɛ yin nu pataki he mí na ɖo ayi to gbɛzɔnlin yisenɔ mítɔn tɔn mɛ. Mí ɖo na kpa yi na do sɔgan nɔ kɔnɖokpɔ mɛ kpo Klisti Jesu kpo bo do mɔ nukun ɖagbe etɔn to ojlɛ lɛ kpo mɛ. To ahɔnkan xoɖɔtɛn Hosanna FM ogbe toɖiɖo tɔn ji, gan 9 afɔnu tɔn mɛ wɛ sinsɛn na bɛ te. Mí gbɔ na ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ, mí ni sɔgbe to sinsɛn mítɔn lɛ kɔn gbɔn sinsɛn nuyiwa agun Protestant Methodiste Benɛ to tɔn dali to gbɔjɛzangbe he ja na do nɔ kɔnɖokpɔ mɛ kpo Oklunɔ kpo, bɔ nyɔna etɔn kpo ɖagbe etɔn lɛ kpo ka na sɔ kɔn do gbɛzan ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ tɔn ji. Nɔvi wanna to Klisti Jesu mɛ, xɔntɔn toɖomitɔ, mí ɖɔ nu do ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ na toɖomɛ mítɔn kaka wa vivɔnu xozeɖotomɛnamɛ mítɔn jlɛ he mɛ tɔn. To mɔ lɔ ji dɔn, Jonas Ayihɔnsu, to fan lɔ nu fi, mɛ wanna mítɔn Daniel Zannu. Mí gbɔgbɔ na mí omɛ kpo ni yi yise gbɛte do sɛn Oklunɔ bo do biɔ axɔɖuta etɔn mɛ. Ɖile he na mɛ xoxo lɛ ye basi do bɔ e do sɔgan yin ɖagbe na ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ. Ɖo xo Oklunɔ tɔn tɛ ɖe ji na mí ɖɔ eyin mɛɖe ɖo yise, enɛ wɛ yin ɖɔ e ɖeji do Jiwheyɛwhe go ɖɔ e na basi onu he emi ma tlɛ sɔ mɔ kpo nukun kpo lɛ na mí. Owe Eblu lɛ tɔn, ta 11, afɔ etɔn tintantɔ. Klisti donanɔ ni dona ɖokpo ɖokpo mítɔn lɛ. E ɖɔ mí na sɔ se ogbe mí nɛ lɛ tɔn gbɔn xozeɖotomɛnamɛ sin awaji kpo alɔgɔ Oklunɔ tɔn kpo, eya ahwangba zangbe he ja gan 8 afɔnu tɔn mɛ. Amɔ jɛ nukɔn na enɛ, zan he mɛ kpo alɔgɔ Jiwheyɛwhe tɔn kpo, nuyiwa mítɔn na basi ɖo e na yi nukɔn bɔ jɔmiɔn Mawu tɔn na hɛn mí jɛ osɔ afɔnu gan 6 do jɛ gan 9 mɛ bɔ nuyiwa Mi fɔn ɖagbe nawɛ mi fɔn ɖo tɔn ewɔ lɔsu e na sɔ nɔ tɛn etɔn mɛ. Klisti ma na jo ɖekpokpe mítɔn lɛ do to nuyiwa enɛ lɛ kpo mɛ. Vous écoutez Hosanna FM.